Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 14 khou riulou da re. Asai hei aniu tuang guest khang swna one of the famous Rongmei gospel singer, Ma'am Mathiulungliu Gonmei ta meic guayna khang present saloumei tuang e. Kumna ma'am tuang lam ni meic kaguayna rui mbuna thay nina bam kan the, katuang lu gaymei azu, especially through YouTube channel khou aniu kingtawna bam e. Kumna asai hei kalam khou mbuna meic guayna thay cham kho twna mi pu tuang interaction khou meic guayna ta invite saloumei tuang the. Reylianga ma'am ta mpeyna kha thuanc ku the, mi pu tuang interaction sw nuh khang. Charynna tin hak khe ma'am tuang schedule hei ni kumna sini rey palouna mi pu tuang bam khou guangloumei khang ta reyna welcome swlou e. Kumna tau nai tuang interaction khang kahaw nuh khang khatni mansei guay rui thay gay nuh khang ma'am tuang introduction ta ni kasa kum tiilou da po. Thuanc ku e, heikumhmei tuang platform khou ni atu ni address swloumei khang ta thuanc ku hak chang hi de. Ai ho khat sini deserve swmei ho hamh ma ning e kumna, nangniw khou share swlou gaymei tuang kumhmei twmei ni khou ho learn sw rap nuh khang ni ramh khat simei ki sa khou tha ni. Kummei ki nangniw rui zianna ni chakhwang swna platform tiilouna thuanc ku the, kumna Ravguangc ta ni thuanc ku he, nang ta ni thuanc ku he, kumna atuang self introduction sw e thei azanc thu, akaina sw kan hi tu. Kaina rui salou kan he, kumna azanc hei Mathiulungliu Gonmei the, aramh thu luan khou rui he ai ha. Kumna atuang siblings hei, akai ha ganv chanei nai e, twna ganv charuk ni, nang ganvmei last khou akhat nai e. Kumna aniu twna ganv panguh ho mi ngam he, ai ruina second mei he. Kumna tei hei twna khat ganv khat na ma la pa la kumna bam he. Kumna ai hei kaikhunc sw dammei tang hei, anu akhat pu ni nai de he. Kumna aramh thu luan aniu nam cham khou ni kaikhunc duatlou dana tau hei anu akhat naina ma bam bam tuang he. Okay, mpeyna kha thuanc ku the ma'am ruina ni, kumna through YouTube videos khou ruina ni kasa kasa khou kansa ni how bam khang the twna ni ning the. Ma'am tuang channel swna Mathiumei Gonmei twna ni YouTube channel swna ni kumna naina bam the khou tei ni thow kumhmei check, thaylou makmei nai the ni kumna check out swlou da nuh e twmei ta ni kumna sa hap la ni the. Kummei thei, katang khou ni takai danmei swna, music khou mpeyna kha ma'am hei zianmei pui e twmei meic guayna rui ni thay palou e. Kumna nang tuang lu kingloumei kathuicna ruina ni king gay hakmei meic guayna lungning tawloumei tuang mpeyna kha comments gaymei azu ni meic guayna thayna bam tuang the. Aram Tamenglong ramh ge thei, ma'am rui bammei area khou thu live performance ni kumna ni chu tawna bam gay e ni. Hei khou hei ma'am khang personally swna meic guayna rui thung ta singer e twna thay e kummei tiki music twmei nang khang swna thu tabui kumhmei bo twm tak tina kha share lou po. Music sw e tha ni, ai alau mai bam khou, quotation akhat po tau tuang ni. A life without a music is a pond without water, sa tuang si. Kumna ai hei ta howmei ganv khou, kum chang ning he na, kumna akhang loulou he, kumna akhang ho music sw e tha healing di he. Mentally, spiritually, physically, emotionally ni. Akhang down sw tei ni music rui ata swmlou ni. Alung ryanra tei ni music rui ata swmlou. Akhang pian ma hakmei tuang nai ni kumna music ruina ata kumna swmlou. Music means lu ta ding hei la ni. Kumna lu ha, it's a part of my body, kumna akhang haloumei khat nai ni. Kalam thu, hei pu tuang quotation ta po tau hei twmei zaeng khou na ra makmei ni. Hei lu ha ma khou na tha ai ha ni, dui makmei duikhun so. Dui makmei duikhun kum bam ni tuang e, ai kumna quotation ta poloumei ganv khou kumna ningtowlou e pla ni. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Kummei thei taw e, meic guayna rui sa kanmei kumna singer e twna khat the twna kumna thaylouna bam khou e. Ma'am swna full time musicians ramh the singers bam tw ni ramh ge ta besides music, kiu ramh full time ramh mak bam khwan e thei ni tabui bui ni tat kai bam bo twm nik tina kha share lou nu the. Music khou full time sw khang mai ki da ni seasonal sw hak de, kumna tingkum khou kummei, kabam kabam kummei perform sw taw liang kha kanei na church khou kummei kum plana di na ni. Hei ho full time swna tii rap khang ho, ai ni khui ta time and money ni invest sw rap na ni sw mak ge ni. Kumna gaymei ho ai ha kumna simple housewife te, mi dammei tang ho ni. Chumna kumna kai khou bamna, meic rammei tuang phey suai dak phi ni. Atuang taanv swna ho kum phey dak phi bam ta rap de, aram khou, aram khou guang dammei tang sw ro ho ni. Twna dau kiu ho, baina taanv hei la. Ki ntaw mi dammei tang ho. Mi na mission field tammei ganv khou tu ha, kaipu thei kumna tat tatlou he ki 2023 khou ta ai kai guang de hina anu pu school ku khang ni. Khou tu guang dammei tang ta ai kumna phey dak nga lung bam tuang he. Sei nganv ni. Hei a, twna khat tuang quality khou, bi sana chingkhiu liangmei kha he ni, meic baanc khou rui phey lang taanv thayna ni, kum piuna bammei a, aniu ni taanv thaymei ge kimpui rui taloumei piumei tei si peyna kha lungning khou, meic lian tina twna ni, positive di de meic lian tim ta right term ta sa pw ngam khe mit ki kai hakmei kha re kum lana. Proverbs 31 kha tei ni kazauhmei quality khat the ni mi hei. Aniu tuang previous case, ma'am Meiziana rui na ni kumna salou e, tabui bui ta sini handicraft twmei aniu mu nuh ge twmei tei ni aniu tumei khat swna tabui, questions ta tabui mu nuh makmei. Ai ni exact question ta ho thay dam khe ki tu, aniu tumei nunc khou rui ni, especially North East bak tin rui na kum salou ganv ta. Kum salou e. Hei tei kumna ma'am rui na ni hei taanv chuyna taanv bammei khang ta peyna kha thuanc ku e. Aniu rui na ni, hei ta ni ryanra hakmei taanv akha re mei lungning kaguayna gutlouna ni. Taanv chui hak nga taanv kailou sini luai patmei ganv khou ta satisfaction phang makmei kasa kummei zu ni kumna nai bam nuh de. Kummei ki hei ta ni, hei kaguayna ta meic guayna, aniu tumei nunc, taanv thay makmei nunc ni piu chuyna piu nuh khang kum talouna bammei tuang, weaving bak tu ni aniu sana bam tuang e, na khat ta ni discuss bam tuang e, handicraft ram ta weaving kummei bak tu ni interaction bu na ni kumna guang khang fully taanv gutna bam nunc khou ta ni kum salou ta ma'am rui ni sai sa taw khatloumei khang ta peyna kha thuanc ku e. Mi ta nai, sai hon musicians khat swna guangmei zaeng rui weaving ta next time lou do khou. Kummei ki, music hei, ma'am tuang channel through na tuang channel khou ta rui zauc e tu tha ho, gayna ho fully professionally record sw hak nga swmei ho raumei de na ning e ni. Event ta khou swloumei kummei ram ge tu the, kum swloumei pang na gay de, kummei ki mansei pang rui na peyna kha kahawna king bam gay na. Kum tina, akhang ni hei tuang authenticity ta akhang ni feel swmei khat nai tuang ni, hei channel le ni katina kha relate swmei mei nai tuang. Meic rammei kumna high quality khou ram khat si kum sw ngam mak sini, mansei nunc rui nzianlouna bam ta. Ma'am tuang khou ni kummei kasa how e, hei khou ta rui na nang rui, nang tuang true calling, nang ni true passion, nang ni kum sakna ding e twmei ta ni how pat re. Taw samei kumna, mei tuang taanv bai, kumlana mei na nunc ta zauc khang nai, kumna sini hei music khou ni han kaimei tuang mak ta gutna bammei khou ta. Kummei ki, originals, rammei covers na ho gaymei na ni. Khou kummei ta nang hei lu pang ta bithi kha selection swna swan bam tuang twmei ta ni sa. Hei lu pang hei ni, ai ha gaymei, Mizomei nunc lu ai ha king gay e. Alauna khou rui ci. Kumna king guangmei tuang ta akhang chuloumei he, tei ni khat he ni. Kumlana Mizomei nunc lu hei, ai kumna lu select sw so so e tha, ata kachulouloumei lu ta akhang kumna swan nimei patmei ta ni. Lu tuang, lu sin gaymei sin de ki personally mata touch loumei nai thang zing ni cho ni. Marammei khang ho kakhatloumei khe ai lu select sw tha. Akhang ro na kha katit na kha ning muai na kum sw sw muai he. Kaling sa khang ni. Peyna kha thuanc ku the nang khang taw lou tim ho swan padat mei ni. Karana ra mei ni mi lung twna feel swna swan patna mei guayna kha ni feel sw taw datna the twmei ta ni lung gay the. Mi tha, ma'am tuang lu azu ni kumna nai, mi ki ministry tuang swna ni teach ministry kummei RGMA kummei khou, Rongmei Gospel Music Association ni, hei khou rui na ni kumna mbuna ni ma'am ta ni how e ni. Hei tuang ministry na ni hei lammei ni kasa kumna salou po reymei teach ministry kum sa rey lou khou ni experience na ni kum kasa salou po. Thuanc ku he ni, kumna, aniu tuang teach ministry ha, kaling ho, atuno daw rui na ho, taanv bam tuang he. Kumna, ai mi dammei tang rui, aniu channels na create sw dat tina ni. 2015 kummei ganv khou ta aniu teach ministry twmei ha, apou, Pou Sanapu ni, and apou Chingpu, kanei rui na, hei ha phung palou he, ministry ha nai ra kho twna. Teach ministry twmei ha, teach twmei TEACH ta, abbreviation ni na kaling ho ni. Kumna, heipu tuang phung paloumei ganv khou ta ho, ching le lulu le aniu na kha bam khwan he. Kummei ki, Tau hei kumna long run sw guang dammei ganv khou rui aniu member ni gayna kumna gulou de he ni. Hei pu tuang ministry ha kabang bi ho, lu ha aniu hei interest naina swan bam ti ma ho. Apou kanei ruina hei niw khang lu swanmei tuang platform ha kasiamhlou ro khou na sin ho sin thaumei tuang he. Kumna achumna aniu lu swanmei na ramh mak nga kage na naimei bam khou ta, Ravguangc tuang la ni dinclou ta zut zutna, lu le kariu gut lana kumna ministry sw khou twmei tuang tamhmei akhat na ho naina ni. Apou kaniw ruina ni akhang sw ni thay ram hei ki ai thaymei lung khou tana sw bam pla hei la ni. Kumna kaniw ha hei pu tuang target khat ho naina sin thaumei tuang he, hei pu tuang ministry ha. Aniu kabam bai ba baina bam de tiki kumna, kabam khat kumna zau thayloumei khou ta, taulouna ai ni kumna join swna asei nganv kum bam bam tuang he. Kumna RGMA la ni kasa salou khou. RGMA de ruina, asatmei hei tingkum khat kanei na di he ni. Mei ruina aram khou gaymei, tau swna ho scope dai na nge na thiammei khou bam tina he. Kumna lu swanmei sin de, lu twmei ha kazat ni gay ding e cho ni kumna. Katitna kha gospel khou na kha swan khou twmei tuang lang ha, group ha form sw khou twmei ganv khou ta tau hei, Pastor Lungda le membership kaniw Pastor Pori kaniw ruina ho. Tabui sw ni sw mei ta ningtowlouna sw khou ni ni. Kaniw phau ki ho, a kha si sw, sw thaymei ramh ki de. Kaniw ho song master sin di na si. Mei ki a ho chukma lu, swan nina lu tuang interest khou ta ni. Kum bam bam twna kazauhlou khou na kum kauna. Ani khou ta kum chukna join swlou tuang hei khou ta ni. RGMA hei, mpeyna kha tau ho mei guayna rui ni thay pa he ni. Occasion daihmei khou ni kumna swan khou he. Kumna, first, second time Emmanuel khou kummei, town hall, TBC tuang Centenary Hall kum khou ni kum event khat kanei sw, kane kazauhlou ni ha tiki ting timing ta chama rama taw ma tuang mi ki sai dau. Recently Youth Festival RBC Tamenglong Zone tuang ta swanmei ta live king tawloumei ganv khou ni gay hakmei twm kiu, hei gospel music ramh ge ta hymnals pang ni aniu maguayna revival khat ti guang damei ni kummei ni kum enjoy swna maguayna neihla chap ma thu nuh ding e twmei tuang biak twn. Atana ramh mumei ai ho kaling sa tha music khou minus tatmei di. Ma si ai kummei ta si kum thaulou e tw tha ho ni. Kahawna bammei pang ta ho mpeyna kha, gay hakmei e twna ni kumna salou ni e. Hei du ru khou taw sa kamei kumna, zayna bammei kazauhna bammei kaguayna tei ni, meic guayna rui regards na bammei nunc rui ni zaymei ganv khou kum kagun kaga ni nai hak nga ni hei RGMA, hei ni gay hak ge kumna mbuna gay ran ranna. Aniu tuang taw musician, singers mpeyna nai the hei nunc tia chupma aniu tuang worldly na ramhmei gospel biak ta ni mbuna zay guang pung e twmei tuang machun tei ni nimei khou ni nai e. Mpeyna kha thunc ku the. Kumna ma'am rui na ni LCM na Vacation Bible School ramh ga the children ministry khou ni kumna involve lou e na kumna sa the. Taw sa kam kumna teach ministry khou ni mi makmei hu rui na kumna kazauhlou di na sa. Mi khou hei, twna sw bammei dau tuang ministry experience le na taw, meipui sw datmei ganv khou bi kummei differences nai bo ni challenges twna ni kum bo. Lots of difference ni. Tina share la. Twna dau ho kaling cho khou ta, akai rui ni ati ha ro tan tan kan di ho na ti paloumei na ti ma ho. Ravguangc tan tan ni na hei kumna ramh hang tan ni hei tu ho 100% ni hei ti pammei ta ni kakhutmei tuang member khang sin khan dam khin na si. Kum ti ma ho, ai ra tat nu swan, ai ra tat tu swan tu kumna tat di he ni twna ganv khou. Na 2008 khou ta LCM ha ai join swlou e na. Kummei ganv khou tu ho, phone ni mai ge ni, tabui ramh khat si mai ge, facility khat si mai ge, gari ni nai hak mak ge, nai de tiki, aram thiu luan hang ai lung bammei ganv hei na si. Kumna envelope khou rui chase na guang pat ni he de, hei zu nung kariu ra hokmei nam hang ta tap pat ni he twmei ta ni. Kum salou tak ma, mput phung kumna saeng ta ra tuang de he. Kakhutmei rui ni ta nang e na ni thing dam mak ding so. Kumna, whole week lang kiu June, December, January, baihmei khou tu ho school bam kan ti ma ho baihmei ta free ramh mak khe na. Hei kathum khou ho kumna kai guang ta thay mak kumna ta ra tuang de he VBS ta ni. Church another, church after another kumna ta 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 lana. Kum tingkum tuang guay ta, tingkum bang bi khou rui schedule kasiamhlou ngam ma ni. Free swna tu ni ni ni, tan guayna tan e. Kummei tiki ho mi dammei tang ho, Tat khou na kau bammei na ai khatsin talou dat ngam mak khe. Kaling sa kha. Aganv rui na thing tuang hamh makmei. Atuang kaikhunc tuang responsibility ta nai ti mak khou na ni. Tat dat ngam mak khe. Tat do tu bam sini kaikhunc khou atuang duan nai ti mak khou ai tat pat dat ngam mak khe na si. Ai ta kan tau khang khat atuang taanv talou ni min mak ding sa. Kum twna. Taanv dat ngam mak khe sa si nkai mak khe ni. Taanvmei sambi kiu seasonal tau ha, Twitch kummei, tau RGMA kummei rui na ho, occasion khou na kha chum ta bam plat ni kha sa. RGMA khou sini, ai ha chakna regular sw mak kha bam hin si. Prisi ho tau dung a zau na. Naughty girl bam tuang ni. Tau Chiluan tuang Jubilee na ai kazauh ngam mak khe. Na TBC khou ta, Christmas ganv khou tu. Twna ai kazauh ngam mak khe si. Kazauh pan det lou bam sini akhang kumna. Upai mei gina ai fail sw ra hin na si. Kum tuang nai tu no khou le, meipui khou hon na ni. Difference ta sa da khang mai khe. Nai hak the. Okay, kummei tha, personals bam khou si personals na kumna gu da khat na ma'am mei tau ai, sir evangelist ni sw he ni, kumna ministry tla na pastor sw ganv ni na he. Kummei tuang, bui sa khou na Ravguangc taanv taanmei tu khou fully swna taanv bammei pang now khang a mansei phu e tho lu swan thaymei ho pura compliment sw ka hak khe na ni kumna sa na mansei pang rui na ni kum kau he. Kumlana kaganv rui na preaching swmei hu khou ni sw tang khou ni kanow rui na lu swloumei ta mpeyna kha how ni how karuh e kumlana sermon ta tei ni ti thui mbulou e na ni hei mei guayna rui ni kumna kahawmei kaganv tuang ministry khou kanow ni kumna involve bam ning e twmei khat, gay hakmei tuang e. Kummei ki, tau positive lang ta galouna nai ta negative khou gu. Hei a ministry ni gay hak hei na sa hei kummei ki tau samei kumna, mi taanv dammei ganv ta ho responsibility ta bai ta tim ho ni hei compromise swmei azuh na hei na. Kum khou tau sa ni salou kan hei ki hei a kum si bo nang khang swna ho. Specially Ravguangc taanv taanmei twna khou hei ni Christian worker now sw dat twmei khou ta nang rui tat gutna bam tei kum. Atau hei ai, ai rui swna, personally ai involve sw mak sini ni. Akai pu taanv bammei ha ai personally ai taanvmei suang se akhang ho neilou de. Kalam ho ai rui na alau dau huay neiloumei ni hei di na. Mi thu ho ai taanv da ngam tum khe twmei khou ai thei na si. Kum tim ho ai taanv mak sini aganv taanvmei ta akai pu sw khang tiilou twmei ho ai huay nei si. Kaling di he, hei ho kum chang di he. Na tau a ai rui na tat pat da ngam mak sini ni. Kathei lay suina kara khou kumna taanv na bammei ha. Akhang ho tu no doubt tu suang tau rui na satisfied swmei tu level kau de. Kau tap tap de. Okay, ga ha ge, tum ke. Hei a, katuang katuang perspective kha ni nai da hong the ning e thau kummei rui na. Ai ni mbuna ta ni de na kumna ning kan e tha unsatisfied sw hang a bam tuang na ni. Kummei ki, nang tuang goal ta kang kha return kanmei ta nang rui behind the scene khou support sw bam ta nang kha mbuna satisfaction phang e twmei e. Hei e ni, example la nuhmei khat khou nge twna ning e, especially aniu tau sa kanmei kumna, Christian khou mbuna full times na tana bammei nunc ta, kanei ta cham tan dum ni how gay ha ge kummei ki ni kabang khou, behind the scene khou mbuna kalummei khou ram ge tha kaniw ta pat nimei tuang simrui swlana bammei hei ni gay hakmei e twm ta acceptance naina tat gut e tha ni mbuna ni kumna gay nimei ta nang share loumei khang ta ni ma'am ta ni mpeyna kha thun ku the. Kummei tha, singers khat ta dung gum zarna lu khatna kha king cham khou mei guayna rui na ni kahawna bammei, hymdaihmei tingmik twm ta katina kha ni kum sa lou. Hymdaihmei tingmik ni. Chorus na kha swan khou ni. Any key khou swan khou ni. Hymdaihmei tingmik kiu na the, tingkauh kai kham lan bam the. Hymdaihmei tingmik kiu na the, asan mak khe, asan mak khe. Mpeyna kha thun ku e. Ma'am rui na swn chuina swloumei kumlana apouc khat de ni, lu kahaw hak tuang si kamei ni professionally train ge ram khat sw ram ge kummei ki nang lu king rap e tha. Hei ma'am khou ram khat nai de tu ra tuang ni kumna, kamei rui na ni train sw ni sw mak ni thalou tuang. Kamei train sw khang de kum ai music lam tha tim nga sa thay dam kha kummei ki lu, lat kang thalayna nang rui nang tuang voice control khatni ta ni sw chui hak de, hei a train khat hu nai tin de na ni kum salou mak khat e, ai kala train tuang lam than bammei tei ni ni. Kumna mpeyna khat thuanc ku the, kumna ma'am tuang lu hei gay hak chang the kum, nang ruina gayna ti ku mak sini event tatloumei pang kaniw khou ruina ni. Kumna mpeyna khat gayna ni kumna howlou the. Taw e, ministry tuang challenges ni ram gay tu tha, motherhood tuang kumlana nang tuang taanv rui azuh kumna nai bam sini balance chuina, mei, nang rui kahawna suanmei na mei kaguayna rui king nina bam ta ni tikim lana bam ta thuanc ku e na kumna ni kumna salou da ni e. Question sw ni kumna luai kai the mi khou, luai kai mak hu khou thanlou da nimei ruina, meic guayna music ta tha meic guayna kumna suan ni suan ni ngam, kahaw ni kahaw ngam de kummei tiki nthuk nga tat gut nimei ho extra suan rap twna nungai de bammei na ho ni struggle kasa ho nai de, practice kage nai de ni. Hei guayna hei tabui tuang inspiration khou ma'am hei taw kummei tuang condition khou ni kumna bam tuang twm ta katina kha salou po. Thaloumei khang ta ni thuanc ku he ni. Kumna, gaymei ha aniu dai thau khou ruina, chumna practice sw dat tuang hamh mak khe, alauna khou ruina mata trim swloumei ni nai na ni. Kumna first khou tha ta meic pou le meic pei puni he. Apou le apei ha peyna kha, lu kahawmei nai na si. Kumna alauna swna mei ta pang zipna bammei ganv ta, pou ruina kating khou mei ta pang a pang a kumna lu rana suan ni na si. Kumna suan bammei tuang lu ta nu kuan kha sai tha kumna chumei ta ni. Kumna nai, kumna apei ruina duilou ni e, so tha hei daw khou kaikhwang nai ni so khudiang so na ni. Kummei khou ta tidunglou lana, duilou san ta kumna lu suan bam puni de mei ta ni. Kum swlou tum ho khui ta ramei zay khou chulou kanmei sa ni ni ni. Kumna lu ha alauna khou rui kumna nking nimei ta suan ni ma ho thaymei ki ta. Ai ha kalam ho alauna khou charina sai sw na si. Mansei ta kumna zauc ngam makmei zo ta ni. Mansei rui la somei kaniw ta daw, kumna daw pey puna daw pathay makmei mansei khat mei hei na si. Kum ti ma ho na, lu ho suan ping de ki king nimei ta ni. Kum bam khwan he, kum dammei thangc khou ta 10 years kum e guang dammei ganv khou ha kum bo tiki apa khang, Philip tuang radio nai tuang ni. Hei radio khou ta apa ai zip thau mak khou rui Mizomei tuang nunc lu tu lat thuan chaeng guang ra bin si devotion khou. Hei lu ta kumna king mak pa tuang de, lu guang san ta ni. Kumna ai hei kumna lau khou rui lu ho king thau hei de. Sunday school ku thau dammei ganv khou ha, aniu tuang Sunday school uzo kha apulau phungc ganv nai ni. Kamei ruina peyna kha ata ti lu suan khang rana karam tuang, aramei zak tuang. Ki kamei rui namphu namphu ti suan. Kumna patna stage khou ta, mei khup bu ta kadutmei ta karo chu ni kumna kum ta. Kumna ni suan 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 mei zak lang a suan thak nga kap kum bam di na si. Ki kaniw ruina ati a, ti suan nimei tu, ma kasiamhlou ni rammei ta ni. Kum sw bammei ganv khou ta ruina, ati hei ho katinna khou energy ta, tina ho tiilou bammei zo he. Kummei ki ai, akhang mo pho phomei ta pakanmei ha, ai si sing sing a thaymei ho. Class 9 ku bammei ganv khou, aniu tuang Sir VVS khou, Sir Barnabas twmei, guang e de, kumna Assammei e sa e. Heipu tu guangmei ganv khou salvation lam peyna dinclou tuang si. Dinc chui hak nga dincloumei ganv khou ta ai khou ta assurance phang tuang ni. Hei tang rau akhou mei zakmei kumna mak ra di he. Kumna lu suan ni thau ra di he. Kum, heipu tuang VVS khou ta ai suan ni he na, alungning rui ning patna suan ta, class 9 khou de ai lu suan rey liangmei tingmik ta ni. Babaihmei khou namphu namphu ti suan e ki, hei nang tu ho ai suan ni hak nga suan ni na si. Hei ta, ai kapma suan bam de he, alungning kachulou ta ni mei zak na ni thuay dam khe kumna, suanloumei tang ta akhang kumna bauhmei pakan he. Khut ramei zakmei ni mak ta kan he ni. Lu ha kaling ho train swna rangkhamei tuang ho ge khang kha no res ni ni. Ki lu suan ni lang, lu suan ni lang a. Kum lu nking e soi tha. Kabam khou kata kumna swmei lou rap. Heipu kan ta, heipui tuang thiak ta suan pathay khang na kumna rana practice swmei zo tu. Kumna kange kai tang nim, kange pathay nim kan khou ta, ai ruina sw thay mak ge ta, pu kan khou ta na kumna kange, kange na kum swmei zo ta ni. Twna ha nai mai he. Meic ram ta laluaimei sa ro khou ni. Laluai, laluai na maro na kumna lu ha. Suan ni langmei thiu ta di hi da ni. Tharai da ho phone kaniw ramh nai bam tuang hamh ning cho, ti ma ho radio cassette tuang ramh kha, sa lu ganv kaniw tuang lu kapit zau ta. Kapit nang king, kapit nang king, king ang ma kaniw the la luai na kumna swan thau hi na si. San gayna sei ho kaniw ni duang taw dat ni anga. Oh, ka ha ge hei testimony ni dai hakmei tuang testimony he ni. Mpeyna khat thuanc ku e mi hei ni, thuk hakmei nang tuang panty khou milestone kumna ariuloumei lam ni na rui muayna khatni share loumei khang ta mpeyna khat thuanc ku e. Kumna lu lam thay mak lan ti ma kumna experience ka ani feel lou zam ni. Okay, ho, mei pum boi, mei thei lou. Boi tina de. Oh. Mi ta ho taw a, professional kumna train kumna swan pangam bam kiu nang tuang kahawmei le na, nang rui karam ranna karamhmei na ni nang tuang dedicate swmei ni, naimei ta ni meic guayna khatni, meic guayna rui ni how pat the khatni hei tuang interaction khou rui ni mbuna meic guayna rui ni, thaw kummei ni, kummei tuang challenges naimei na khou ni the ni kaniw khatni mi pu tuang interaction khou rui ni kaniw ni, bizo inspiration gaymei ta laa tawmei ni sw kani thu nang ni kumna salou ni e. Kummei tha, anei tuang luai kaimei khou any baihmei lam memories sa tawlou nimei ramh mak ge tu thei nang tuang, fans pang, viewers pang khou puni ni nang rui any nang rui salou nimei nai the kumna share lou po. Okay. Thuanc ku he. Ai salou nimei points kaneina kha nai ni, kaneina salou kham ni ni. First khou lu swanmei lam khou kumna salou ni. Professional ho ramh mak ge khat se, professional twmei ho na ni. Nap mak ge kalang ho, swan ni swan chui ngam mak kummei ki, mei khou naimei lang khou ta swan bammei kiu sini Ravguangc rui tiiloumei tuang a dina che. Kumna, ai lu swan ni twmei ganv khou ai ha atuang ravsuai ha rambaihmei ramh mak khe. Akhwan kasiamhlou o twmei ha, atuang ravsuai he. Kalam ho, nang rui tiiloumei tuang de kumna, ai swan thay khang akhwan ta, nking gay nuh khang nang kasiamhlou o twmei ha, hei ha aravsuai sw ra he, ai lu swan thau ni tha ni. Kumlana, ataw lu swanmei nunc guay ha, swan gayna swan khou ta, aniu ruak gay twna lu swan gay tuang hamh mak gina. Lu swan nuhmei sin de tiki ho, swanna bammei lu ha, akhang e, Ravguangc le anei kak khou ta, Ravguangc ta kachu bam tuang e na, kumna kakhatna swan ti ha. Mei ran mei khwan ta kumna flow pa kan de. Ai ni kum thay he na ramh mak ge ki ho na ni. Swan bammei ha Ravguangc khang de na ning a swan ra khou ta. Mei khang kum kata kachu bammei kumna hei ta tune thiak khou kumna pa kan di na ni. Kumna, rambaihmei ramh mak ge aniu lu swan nimei guay ha. Guay train mei ram ro, naimei nunc rui train swna tat ho ni, mak bam nganv se, akhwan ha kasiamhlou o na Ravguangc khou aniu huayney nimei za de. Kum huayney tha tiilou ai thay na si. Alau khou akhwan kalauna kha, chutrim tuang katut le le bla sa sa bam di na. Kum e ki, ai na khang swan ni e, akhwan kasiamhlou o na, ai huayney rap tu nung tu rui na ni. Kum akhang kasiamhloumei akhat nai kan he. Kumna, meic guay viewers kaguay khou sw ni he ni. Viewers kaguay khou thuk nga apui apu nunc, apou o, apei nunc khou ai kumna salou nimei la bam akhatna nai e, mei kiu ho, Sister Thanchui tuang ni, Thanchui lu gangmei ta ni. Kamei rui swanna bammei lu, maansei panty twmei lu khat nai kumna. Khui ta guang nimei kin khang suaihiam panty swna lung khou na lu khat nai na si. Kumna ai hei pu lu ha, lou taw hak bam tuang e kalam ho, ai asei ha Ravguangc ta thuanc kuna swan taw bammei ha apou le apei tuang suaihiam di na si. Apui le apu tuang credit ni nai bam nuh e, kanei tuang ravsuai tii patlou twna ni, ai kumna swan taw bam tuang e kum e tiki ho, pou le apei tuang suaihiam tana de ai taw zuhna lung bammei ni. Ai katini si swan tawna, mei hu na si pading taw bammei ha, pou le apei tuang suaihiam akhou nai e twmei ha ai thay e, maram mak khang si bam khwan sini, ai rui thayloumei lung khou tu ho, kanei ni Ravguangc ta zianna ho lungclou e na si. Kumna, kanei kumlou e twmei tuang lungning khou ta, akhang suaihiam nai e twmei ai lwmmei nai tuang ni. Kumna, ai ni ho, ataw nunc khang, anac khang na hamh makmei ni, ataw khang ha, suaihiam panty swna lungclou khang ha. Meic guayna kage na hak ding e na, hei lu tuang ai charin ram king gay, king gay, ning king bam ra di he. Hei ta suang thuk damei ma kina si ni aniu lung bammei ha. Chumna ai taw lung gay khang a lung bam mak ge mi kina ni. Chumna ai taw ha, mei thaylou khang a ram ki tha, nai khang a twna ai lung bam mak sini. Guang nimei kin khang ai suaihiam panty swna lungclou nimei kiu. Bui thiang nina twmei. Mpeyna, meipou meipei tuang ruanri ta chakloumei ro na mei panty ta chakloumei ganv khou. Mei ro na ni mei lung gay hak te. Ai kumna lung thay plak ge na. Kaipu khou ai sa tan twna si. Kum twna, nang ni, mpa apou na pei taro na khou sa thuan ra ma, nang ni nai sung lung hian khang sw ning he sa ra ma ni. Ai lung hian ngam mak ge na si. Ki lung khang ho kagi naimei zo he, kummei zaeng khou rui apui apu swmei kaguay guang nimei kin khang aniu mei guayna suaihiam panty swna lungclou kho twmei ha, atuang request daihmei sa ra khou ni, atuang request daihmei khat swna kumna mei guayna bam khou salouna luai ni the. Mpeyna kha thuanc ku the, ma'am rui ni share chuina salou kan ni, sw chuina salou kan the ni, kumlana, niu tuang, niu pou pei nunc kaguayna khang ni ni, with polite request twna khang he, kumna mei kaguayna hei, katuang katuang panty hei taw khang a ramhmei ni lungc guang nimei panty, kumlana mpeyna kha, apou kana pei ni nang ta zauna ramh ge ta taw nai dia. Amei kan he, kana kha 20, apou ho 20 years back mei kan he. Kanei ni, kanei rui na bam dam mak bam khwan sini kanei rui gaymei lungcloumei tuang, riu gaymei ta ni through you reflect sw pana bammei kum, mei guayna kummei tuang gaymei tuang panty khou thu lungc kho twna ni kumna kariatlou da ni e. Kumna, singer sa kau guangmei lu khat na ti swan ram ge. Lu khat kham chui mak kha lu khat salou khang request sw da ni e. Kumna, ma'am nai ta interaction lam ta saktina salou da ni e. Last year ta ma'am ta interact khang ngap phu tha tuang hei kummei ki kumna aram khou bam khe twna ni kumna chumei kasa ni naimei zaeng rui na anei direct swna ha lam taw lam khe na. Kum dana taw mu sui sui dana bam tuang he. Mu sui sui dana kum bammei ganv khou, first time swna ai live performance, apilau swmei machutna tuang, bridal shower khat tei ma'am tuang lu kinglou datmei ganv khou tei ho. Mei guayna lungning hei ni ni ti thaulou the kumna, kamei bammei lung kha ni interact sw taw cham ni he twmei tuang tailou dana sa hei ni kumna dungc bam tuang the kumna hei nungc suanmei lu tei kadai swna aniu ntumei nunc khang mpeyna khatni zian hak twmei lu e. Kum zaeng rui na, o panty twna ni lu zanc ta ni hei ta, ma'am rui na nrammei si suan sangmei na swlou kham mo twna request lou kham ni nai tuang luai kai mak kha. Hei lu ta cho. Alouna sw bammei kaganv tei zauc puki, alungningmei khou nthanna ai how e. Ningting chamna alau swna neilana lung khwan e. Duithuak dang khou pamrei guay ta chamna, puipu pam khou bamna lunggay kadan makna, lungning khou naimei guay kanei khou ralouna, hei ganv guay tei tatuan kan the, ngalan guang dat mak khe. Pamrei guay ni kalaina lung guang e. Nuh hei ni. Mpeyna kha thuanc ku the ma'am. Swn chuina salouna hei lu kingmei guayna ni kadai swna mi pat nimei pui tu tim ho. Mei guayna emotional sw hang abam ta ni kumna howlou e kum, kumlana nang rui na feel sw chang kumna swn chuina saloumei hei nungc ta. Ai ni hei nang ti emotional sw hak de. Ai mi pat nimei tingmik ta akhang guang, akhang lungning kata guang thau na ni. Alung gay hak na lu swan suak lak puni ni na, ai hei nang ta alung gay hak tuang e ki. Rau zau zian puan kri ni, swan ha swan suak la swan chui mak ni swan suak lau de he. Swan chui hak de, mei guayna, mei guayna kumna tingzin aniu gather sw dammei ganv ta ni, kumna sa dana bam tuang ni he. Swan chuina saloumei khang ta thuanc ku e, kumna hei lu wa original, original ha ni, Lalzirmawia, Lalzirmawia twmei a, Mizomei pu de, Mizomei pu rui hi paloumei lu de. Kaniw, subtitle ta English na ti tuang se, kumna, ai rui na mei ha han na aniu tuang version khou ani swan ni e sa tiki ni, kaniw ni thingmei mak ge hei niu ha, kumna nai tha, neilou ha hak na kum nuh nuhlou ta dat tuang ni, kumna, kaniw tuang lu, mei khou, thoi tan tan tiki ning pamakmei la kaeng na gay ding so niu ho ni, ki kaniw khou rui na, makhang gakmei ta nai di ra tuang si, makhang swaloumei lu. Kum ra manai di ra tuang di he. Kumna hei lu tuang kaguan thiak ni ma'am tuang voice khou swan ra phang kasiamhloumei kum ra di he hei lu a. Mpeyna kha gay hakmei ta ni, guayna kha ni, ani swan ni na. Swan ni na, swan ni na. Mpeyna kha thun ku the, kum kading ding khou lat sa sa na tisuanmei ni kukmei zu ni kumna nai bam khang he kini kinglou ni lang rammei ni tuang viewers bang khatni kinglou ni lang na sa de. Ai lu lyrics ni lamei khou tuna bam ganv khou ho pang suan suan guay de ke. Ma kading khou live khou pasuan ho tu tha. Lu zau tu ni aya suan thoi ma. Lu zau tu mang tu ni amu. Sai dau ni. Ganda wang na sa. Mei lau ho si e kini. Kaza ngam aniu tuang, mei tuang brand ha. Kai bam zo di hi ku dam nga. Hei ni, niu chuma challenge bam na khang de na ning e, mbu rana suan, mbu rana kalum ka khang ta ni. Kaganv nai khou ni. Suan ni mi pang ho suan lou gay la do, kaza nga. Nang tuang through, nang tuang song sar na, mansei mpeyna khang suaihiam ni swna bam tuang the, mbuna suaihiam sw khang ni nai de, kum zar na, Ravguangc rui ni mbumei ningting ni, khatni ruk gaymei mbumei ni timei ni sw, ti mbu damei ni sw kan ni tho, khatni aniu tuang sar swmei tuang ministry, kumna kaikhutmei tuang ministry swna ta gut bam khou ni, mbumei Ravguangc tuang suaihiam taanv tei taanc patmei sw kan ni tho, twna kumna salouna, sai thu interaction khou guangloumei khang ta kaluaina mpeyna thun ku the, kumna kingchuina, kingchuina kinglou bam gaymei guayna ta ni thun ku the, asai khang thu hei khou rui ngalou the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.